siente la presencia del Señor. ¿Cuántos han venido para recibir del Señor en esta noche? Deje todo lo que usted haya pasado hoy en este día. Leave everything that has happened today outside. Abra su corazón y su mente. Open your heart and your mind to the Lord. Todos los días un nuevo día. Every day is a new day. Y Dios tiene algo especial para usted. And God has something special for you. Busquemos en nuestra Biblia. Let's open up our word tonight. Primera de Pedro. First Peter. Comenzando en el versículo 13. Beginning at 1 Peter chapter 1, verse 13. Okay. En la epístola, primera de Pedro. First Peter. Capítulo 1. Chapter 1. Comenzando en el versículo 13. Beginning at the 13th verse. Hasta el 22. The 22. El 22 es el verso que es el tema de esta gloriosa campaña que comienza hoy. Verse 22 is the main theme of this weekend of revival that we're celebrating tonight. Señor le bendiga. Padre, bendice tu santa palabra en esta noche que va a ser leída. Y te damos gracias. Amen. En el nombre de Jesús. Amén. Por tanto, ceñid los lomos de vuestro entendimiento. Sed sobrios y esperad por completo en la gracia que se os traerá cuando Jesucristo sea manifestado. Wherefore, girding up the loins of your mind, be sober and set your hope perfectly on the grace that is to be brought unto you at the revelation of Jesus Christ. Como hijos obedientes, no os conforméis a los deseos que antes tenía, estando en vuestra ignorancia. As children of obedience, not fashioning yourselves according to your former lust in the time of your ignorance. Sino como aquel que os llamó es santo, sed también vosotros santos en la vuestra manera de vivir. But like as he who called you is holy, be yourselves also holy in all manner of living. Porque escrito está, sed santos, porque yo soy santo. Because it is written, you that shall be holy, for I am holy. Y si invocáis por Padre aquel que sin acepción de personas juzga según la obra de cada uno, conducíos en temor todo el tiempo de vuestra peregrinación. And if you call on him as Father, who without respect of person judges according to each man's work, pass the time of your sojourning in fear. Sabiendo que fuiste rescatado de vuestra vana manera de vivir, la cual recibisteis de vuestro Padre, no con cosas corruptibles como oro o plata. Knowing that you were redeemed not with corruptible things, with silver or gold, from your vain manner of life handed down from your fathers. Sino con la sangre preciosa de Cristo, como de un cordero sin mancha y sin contaminación. But with precious blood as of a lamb without spot, even the blood of Christ. Ya destinado desde antes de la fundación del mundo, pero manifestado en los posteros tiempos por amor de vosotros. Who was foreknown indeed before the foundation of the world, but was manifested at the end of times for your sake. Y mediante el cual creías en Dios, quien lo resucitó de los muertos, de los muertos y le ha dado gloria para que vuestra fe y esperanza sean en Dios. Who through him are believers in God that raised him from the dead and gave him glory so that your faith and hope might be in God. Versículo 22 es el versículo tema. Verse 22 is the theme and the key verse for tonight. Para esta campaña. For this weekend. Habiendo purificado vuestras almas por la obediencia a la verdad mediante el Espíritu para el amor fraternal no fingido, amaos unos a otros entrañablemente de corazón puro. Seeing you have purified your souls in your obedience to the truth unto unfeigned love of the brethren, love one another from the heart fervently.
Oremos. Let's pray. Padre de la gloria, te damos gracias. Father, we give you thanks. Llegamos delante de tu santa presencia. We come before your holy presence. En este glorioso día. In this glorious night. En este glorioso momento. In this glorious moment. Dándote gracias. Giving you thanks. Por el privilegio. For the privilege. De poder estar reunidos aquí. To be reunited here, oh God. Todos en unión de pensamiento. All in one thought, oh God. Te damos gracias, Señor. We give you thanks, Lord. Te pedimos en esta noche. We ask you tonight. Una bendición especial. For a special blessing. Señor, bendice estos tres días gloriosos. Bless these three glorious days. Señor, que vamos a empezar esta campaña. That we're going to start this revival weekend. Reconociendo que sin ti no somos nada. Understanding that without you we're nothing. Gracias porque tú nos amaste primero. Thank you because you loved us first. Oh, te glorificamos. Oh, we glorify you. Bendice las alabanzas. Bless the worship time. La conferencia. The conference. La predicadora. The preacher. Que ha venido invitada. And who's invited to come. Úngela y bendícela. Anoint and bless her. Prepara nuestros corazones. Para recibir lo que tú tienes para nosotros. Una palabra fresca. A fresh word. Y que podamos aplicarla a nuestras vidas. That we can apply it to our lives. Te damos gracias. We give you thanks. En el poderoso nombre. In the powerful name. De tu Hijo amado Cristo Jesús. Son Jesus Christ. Nombre sobre todo nombre. Y a su nombre gloria. And to his name glory. You are God.